Witam. W tym odcinku odpowiem na kolejne pytanie z ankiety dotyczące oprawiania obrazów. Tutaj zajmę się tylko dwoma rodzajami oprawiania, czyli ramą zwykłą, tradycyjną i antyramą, a w następnym odcinku przy okazji pokazania, jak zrobiłam zegar, pokażę oprawianie w plate ramę, czyli jak wcześniej to określałam, w ramę wewnętrzną. Zaczynamy. Oprawiam obraz w antyramę. Mam płytę plexi, która jest obleczona folią. Ściągnę ją przed założeniem. Jest płyta tylnia i zaczepy do każdego z otworów. Płyta jest już wyposażona w uchwyty do powieszenia. Ja na razie odkładam płytę plexi, a oprawiać będę ten obraz. W tym przypadku, przy takim oprawianiu, muszę przyciąć krawędzie by pasowały do pleców mojej ramy. W tym celu przymierzam i już widzę, że rama jest ciut większa niż mój obraz. Oblepię całość. Dodatkowo koralikami. O doklejaniu mówiłam już w filmie, którego link umieszczam u góry ekranu. Z tą różnicą, że tutaj zastosuję na rantach taśmę dwustronną. Jeżeli chcesz to zobaczyć, daj mi znać w komentarzu. Ale innym rozwiązaniem, jeżeli tutaj nie mam dobrych rantów, jest passepartout, które mogę założyć. Wtedy wyrównuje mi brzegi. Są wtedy dopasowane i nie widać braków, nie będzie widać braków po założeniu płyty plexi. Przechodzę teraz do obcinania rantów. Sprawdziłam, czy na pewno wielkość obrazu pasuje do ramy, do pleców. Mogę użyć do wycinania nożyka. Podkładam grubą tekturę i wycinam nożykiem wzdłuż rantu. Mogę więc wycinać nożykiem lub odcinać nożyczkami. To już do wyboru, jak komu wygodniej. Jak widać, nożyczkami też całkiem sprawnie to idzie. Ważne, żeby było równo, więc jeżeli gdzieś jeszcze coś odstaje, mogę to przyciąć. Mi lepiej się obcinało nożyczkami, a tymczasem tu już mam odpowiednią wielkość. Jeszcze zaimpregnuję boki. Tu całość zaimpregnowałam wcześniej, ale gdybym robiła to w tym momencie, też będzie dobrze. Więc tu też domaluję, żeby te boki były, powiedzmy, fajnie się prezentowały. Chociaż plexi mi zabezpieczy odpowiednio obraz. Klejem pomalowałam nie tylko diamenciki, ale również brzegi płótna z boku. Kiedy wyschnie,
Zostaje mi teraz tylko zmontowanie wszystkich części. Biorę plecy. Tam, gdzie jest zawieszenie góry, sprawdzam, żeby odpowiednio ułożyć obraz. Idealnie mi pasuje do ramy. Biorę teraz plexi, odczepiam folię, zdejmuję, dodatkowo mogę przetrzeć, odwracam na drugą stronę, tutaj dobrze, przykładam, ściągam folię z drugiej strony, i przechodzę do zacisków. Zaciski zakładam tak, że tą część tu zakładam od góry, lepiej widać i zakłada się od lewej strony, w miejscu, gdzie jest otwór, i wciskam tak, by ta część zahaczała o dziurkę. Robię tak z każdym zaciskiem. Zakładam również na bokach, pilnując cały czas, by plexi i plecy z płótnem były na jednej płaszczyźnie. Nie przesuwały mi się. Jak widać, te zaciski potrzebują użycia trochę siły, by je docisnąć. Sprawdzam z każdej strony, czy zaczep na pewno jest na plexi i mój obraz w tej chwili jest już zakończony. Jak wszystko, co robimy, ma to plusy i minusy. Plusem jest łatwość w oprawianiu, moim zdaniem, i dodatkowe zabezpieczenie. Minusem to, że szyba czy płyta plexi niestety odbija nam wszystko, co się znajduje przed nim, a nie odzwierciedla takiego efektu, jak dają same diamenciki. Osobiście wolę dlatego oprawiać bez przedniej szyby, by ten efekt można było nawet podejść i sprawdzić przez dotyk. Oprawię teraz obraz w zwykłą ramę. Wyjątkowo ten obraz przycięłam do krawędzi wylepianej. Normalnie zostawiam płótno i je zawijam. Film o tym udostępniam w linku u góry ekranu. A teraz przechodzę do dzieła. Czyli mam płótno obcięte, zaimpregnowane klejem. Do tego jest rama i plecy obrazu. Tutaj użyję taśmy dwustronnej, żeby umocować płótno do pleców obrazu. Przykleję go od góry i od dołu.
Tu w tym przypadku przylepiam od gładkiej strony, a tą chropowatą stronę zostawiam na zewnątrz, ze względu na to, że mi się tu lepiej trzyma. Wlepiam górę. Przykładam płótno dokładnie tak, jak powinno być. Doklejam. Trzyma się. To samo robię z dołem. Również dociskam, tak żeby płótno było równo i naciągnięte. Mam w tej chwili umocowane do pleców ramy. Kładę ramę, odwracam i wkładam obraz. Ja tu mam ramę z klipsami. Zakładam klipsy. Wszystko jest na swoim miejscu. Jak widać, bardzo ciekawa rama, gdyż ma od razu zawieszki. Odwracam i mój obraz jest oprawiony. Takim to właśnie bardzo prostym sposobem oprawiam obraz. Trudniejszy sposób z zawijaniem, z nalepianiem od tyłu, jak mówiłam w filmie udostępnionym. Tutaj jeszcze mój znacznik. I obraz może iść do chętnego. Oczywiście gotowe obrazy można ode mnie kupić. Wszystkie wykonywane przeze mnie rzeczy znajdziesz na mojej grupie KK Handmade na Facebooku. Zachęcam również do subskrypcji, komentowania i wciśnięcia kciuka w górę, jeżeli Ci się podobało. Odcinek z Blade ramą znajdziesz w linku u góry w momencie, kiedy już się pojawi. Mam nadzieję, że informacje, które przekazuję tutaj na moim kanale, są dla Ciebie przydatne. Każdy wyraz sympatii jest miodem na moje serce i jestem za to bardzo wdzięczna, co próbuję okazać swoimi filmikami. Dziękuję za uwagę i zapraszam po więcej.